Amemba mũonza ma mbunge ya kaunti ya Kitui, ala nĩ ma kyama kya Wiper kuma wodinĩ sya Mwingĩ, nĩmaleana na mawalyũku ma ũtongoi ala maneekiwe syumwa ilĩ mbĩtũku nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe kĩla kyatwaĩiwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, amemba aa meweta mainaekonw'a ũsakũaninĩ ũsu na mayĩsĩ ũndũ ũna kana ũnatwaĩiw'e, maiweta ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kwonzya mũũngamo wa kyama kya Wiper. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Amemba aa moonena nĩmaleana na ũsakũani mweũ wa ũtongoi wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya Kitui, na vala maweta ta mateũkwata mbau atongoi eũ ala mananyuviwe syumwa ilĩ mbĩtu, kĩndũ kĩla meũweta ta matanakonw'a nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ ya ũsenzya ũtongoi wa kyama mbungenĩ ĩĩ. Tũkatiwa nzata. Aĩ wĩthĩe yu tũyĩsĩ kĩla kĩendee. No ũsu ũmwe ũtevo, no wona anengiwe kĩvĩla e weka. Ithyĩ kwoou twĩ na that grievance, na tũũtũmana kana ithyĩ twĩ ma Wiper. Amwe maitũ, for the record, we are founder members of this particular party. Amwe maitũ twambĩĩe kyama kĩĩ. Na angĩ maitũ manakĩlika out of choice. Mwingĩ North kyaĩle nĩ kwĩkala Mwingĩ West, vala twakĩtwaie, nũndũ Mwingĩ North ve na ivĩla mbaamĩ. Mwingĩ North nĩvo ve na deputy governor, nĩvo vaumĩte speaker, na of course nĩvo ve na party leader, ve na party leader wa kyama. Now, to say majority leader to be elected from North, we will be missing a point, and it is not acceptable. Kwĩanana na mwolooto wa kyama kĩĩ kya Wiper nĩ kana Mũnyoki Mwinzi nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, akoseleela mwanya wa Harrison Maluki, vala ĩngĩ mũkũni wa mũsalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ o ũndũ ũmwe na mũnini wake, o namo manavetangiwe. Majority leader witũ nĩ Maluki, nũndũ nithyĩ twamũsakũie ta members. Ĩndĩ tũkekala nthĩ all members twasakũa ũngĩ, ve na kĩtumi kĩtumwa aumw'a, no tũelewe. Twĩ na valũa o na ĩmwe yauma kyamanĩ kwasya ve ĩkosa fulani yeekiwe na andũ fulani nĩ kana maumw'e kwĩthĩa me katika leadership. Kwoou twĩasya nĩtũkũmantha ũndũ vatonya kwĩthĩa proper balancing nĩ kana kyama kĩĩ kya Wiper ĩĩ ti ĩvinda ya ũvwana Kitui. Ũla twasakũanie mbee, tũmbalanzĩe region yitũ kwanana na Kitui ũla ũndũ ilĩ. Lanja Mwingĩ, lanja Kitui. Lanja Kitui twamanenge ivĩla itatũ. Ivĩla ilĩ mbee me mũonza, naitũ twĩ nyanya, na twasyoka twamongeleela kĩvĩla kĩngĩ kya deputy speaker me o mũonza, makwata ivĩla itatũ. Na twasyoka twamongeleela kĩvĩla kĩngĩ very senior kya board member, also me o mũonza, makwata ivĩla inya. Nĩ kĩndũ kĩla amemba aa meũweta ta kĩetete mũaanĩko mũno nthĩnĩ wa kyama kya Wiper mbungenĩ ĩĩ, vala amemba aa meũweta ta matakonaswa nthĩnĩ wa mawalany'o kĩvathũkany'o ma kyama kĩĩ kya Wiper. O ta ũu nĩmaweta kana mo mayĩ na kaũ na ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe mothingĩlĩĩla kana ve na vata wa kũneena na wasya ũmwe ta amemba ma kyama kĩĩ kya Wiper. Ngwenda ũkũlya ngavana, o tondũ ũkwenda twake kyama, nũndũ iwe tata witũ wa kaunti, na atwĩte ithyonthe andũ ma Wiper, nũndũ one Wiper tũũmbanaa Kitui kaunti, itwekie kũmbana, na twĩsĩ syĩndũ syendeesw'a ata, ona budget syũvĩtĩthw'a, tũvĩtĩthasya tũtumbĩ tũkũnĩte o kĩndũ ũkũna. Na twana kwa Wiper na ta tata witũ, itwaĩlĩte kwĩa twĩsene, ũkwĩ itwĩsĩ kyaũ kĩendee katika Kitui kaunti, lakini ve kĩndũ twĩthaa twĩsĩ. Oyu twĩ itwavalanisw'e. Vai ũndũ ũtonya kwĩthĩa ngavana no ũmbane akwana kwa mũtũi ũtambĩte kũmbana akwana kwaku. Kwoou ngũkũlya ngavana Malombe, vandũ va siasa ii syĩthĩwe mbingĩ na kaũ mwingĩ, twĩtũngĩanĩe ithyonthe andũ ma Wiper, twĩkale nthĩ, na tũũneena ũla ũndũ tũtonya kwaka kyama kitũ, na ũla ũndũ tũtonya ũsapoti mũsumbĩ witũ ũla wũkĩte, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Caucus, Wiper Caucus nĩ ngavana. Na ũla ũndũ nĩsĩ ngavana, unless ethĩa asenzetye, ndeetĩkĩla we mwene kĩvĩla kyumwe vala twakĩtwaĩte West kĩtwawe North kwĩ na ivĩla ingĩ. Unless ethĩa asenzetye, na ndwĩsĩ mũndũ no ũsenzasya mũtesĩ. Kwĩa ngavana waitũ, tũmũkwete kw'oko ĩana kwova kyaũ? Ĩana. Ithyĩ vai vandũ twaaũngama tũkasya nĩtũvũa ngavana waitũ Malombe. Na nĩenda kwasya nĩtwĩsĩ kaunti ya Kitui ĩtongoesye nĩ ngavana Julius Malombe e wa Wiper. Naitũ nĩtũkwenda kwĩw'a twĩ katika government ya kyaũ? Ya Wiper. Na syĩndũ ino nĩsyo sikũete thĩna. Ona andũ angĩ meũthi kwĩ ngavana meũmwĩa anganya na anganya maikũkwete kyaũ? Kw'oko. Nĩendaa o kwĩa ngavana waitũ, take control of Wiper party, all on. Kuma Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.